Fáiltear tá hainmh a míid chun muffins Seacláide dhéanamh. Bhín spreáil chuid muffins Seacláide. Cearad dhéanamh me náníomh me lán, tá sean háchtach go háil hisa caiimid na lánaí anna bhínig cinis go háil caiimhfuil ní gomána ní hantal cócairt. Ní léon teoir le lábhá. So bá úlas a hanis há Phiont Plúr self-raising flour, Plúr Éiritheach. So could míid stechas ráníine agus could míid tíide marse. Could míid tís ráníine tugann sin thuir tíide agus snéislí rásan thosa Éiritheach Muifíní go des. Mar ní mai léon ceann beag suircha bheith agus mai le bheith ceann beo, Muifín beo I githe. Agus céadá leile san ha míid Únsa Siúcra Mín an. Agus could míid tíad is ránín chomathe mar orintanta bíon cnapáin an. Agus ní heas ó teach cnapáin a bheith tíad Muifín. Híocha cnapáin, híoch marstanis ach is féad leit. Nar chun tú tíad is ráníine. Agus má séú chuna dhéanamh níos tampóla feich spanóide agus gur tíad marstaine sin. Ba sé níos hapóla. Bín deags bu raibh go náidtí le bhí tead bááil den brád líon teachsteach. Agus há Únsa Cócó tuthagam as am nechar tí an sráinín ríist. Ní bhacha mé feic sa bháil mar bisnéis a thuigin an des nó Muifíní. Nis sé dús spanóid áile san ríist agus echar tí mar sin bín sé bhad níos tapóla. Úsáid an daoine lá ach smainam sa spanóid úsáid. Nis, ha go chéanrod éanrod mionna. Nis, bí cintinis go méid an cócó measca hi tíide fadagat mar ní hesaíhhaid go mechan. Fiíoch be í sé slípe a pí be bán an istan hesaíhhaid go mecha cócó go léir measca hi tíide deartagat. Mar ní bhaile a do muffin i mecha san aon agus pí mór grí bán tíid. Nis, Seacláide geartha sós mionna go matá. Cnapáin beag go desa, mar na bheith tú githe an muffin be buithe tú le blúide beo Seacláide. A snétha bhaid, ná bíoh sé róbhíon, just ceannig an Seacláide agus gear thaine, mar na chocolate chips bín sé róbhíon. So, chuid tú seach sa bhála, chuin fís a na ní deród, agus measc tíad go desa. Make blúide Seacláide ins go chuin muffin. Nis, an chéad chéimeile míad é se saoil, machchas ar slí. Tá céide óbh buailte an tabhagam. Siad measca hi go maith. Agus thám chuin 200 mm híochad sanna Olla chur tíad. Agus thám chuin le Phiont Bainne. Tá mé ras go ríist. Sé sin measca go leithne se bhí. Nis, thá míad chuin é seo go léir chuin seach sa bháilsa agus measca maithe thuirtá. Ní rach míad éhreána stig sa bhála. Nis. Ó, do chuid ama, ní léon dew. Agus bíochta aon, han tain go siúlagam, han tain na siúl chun go mecha tes, mech sé des ar a gur nisteach na Muifíní. Ní chun daoine siúl na aon ach chuidim siúla, mar smailim tes a bheith ar hen sé de stecha dúirtean. Ach bíon idir sí leann agus ní ráda tes a chur, ní ráda taine bheith siúla, caihan tú dósa. Nis, bhí cinnte go te measca hi tí go maith. Taidí go bálaach go taon marsin agus casa marsin is be sé go léir snéad a Muifíní go inis. Nis. Féidir tú spanóid go bhaid agus scéal. Agus feibh de spanóid agus tosna go líana do Muifíní. Ní léon teoir le muffin des mór ben a bheith cúpa té beagat. Téiste í néir a bheith itigat. Agus spé mar déad me gánaí
Dhuibhne bolgláin, is mianis na Coláistíne. Agus na daltaí bhín sa tic se gánaí. Bhín siad a tnúla dal chola teistínéir. Agus dedim le gánaí. Bhfuil a charéní nó bhachli. Dhuibhne bolgláin, is mianis na Coláistíne. Tá slíalinn is chune seo dhéanana chomá dheadfáin is seo go léir chuisteach i grúscín. Agus é chuisteach, but brahan séirin dew agus dew háirt. Na bhín anna ghearm sa chuidim isteach a grúscín agus dortim siad marsne ach ní mór a dew hain eorm. Nis, be sé sa meachtasteach san aon agus dheadfáid sa dhithe te. Nó fuair agus dheadfáid a dhithe te ar a lá, nó lá na ghiag, dheadfáid a chuid steach san aon a rís chuine a héab suas. Nó sa microwave. Chud nánach dhéana microwave, búneomad agus an písbeh seacláide hastíige an bhí sé te agus leite. Nis, a míad kit luchar síos nis chun cúpa té dhéanamh na de thugad sé sa machchas an aon doin. Nis, a míad net sa chuisteach san aon agus cúpa sé big cúneomatí agus fit tú checkáid. Glána míad suas an isis agus gur míad kittle cheese as be cúpa des tébin. Nis, sé tá na Muifíní hína mar leo héanamh. Nis, cé ge bheith cúpa té, ná bhearlacht cúpa té nis le muffin agus sí síos agus de cí hógan ligand. Be cúpa té agat.